chuma cha dziko la Russia chikuyenda bwino kwambiri poyerekeza ndi Britain komanso America. Kodi zimenezi zikukhala bwanji poti Russia anayipasa ma sanctions chifukwa choyambisa nkhondo ku Ukraine? Pamene mayamba nkhondo mu 2022 ku Russia kunali mabiliyonera okwana 88. That is according to Forbes list ya nthawi imeneyo. Komano lero 2023 Russia ili mabiliyonera 110. Izitu zikudabwisa chifukwa pamene anapasidwa ma sanctions timayembekezera kuti chiwerengero cha mabiliyonera chitsika, koma apa chikukwera kuchoka pa 88 ndi kufika 110. Mu 2022 itangoyamba nkhondo mabiliyonera aku Russia okwana 46 amene anali very close ndi President Vladimir Putin analandidwa katundu, nyumba, mabizinesi komanso ndalama. Katundu komanso ndalama zimenezi zinali kumayiko ena ngati UK, America, France komanso Germany. Mmodzi mwa anthu amene analandidwa katundu ameneyu tikumudziwa anali Abramovich. Iyeyo analandidwa timu ya Chelsea ndi katundu wina wambiri amene anali naye ku Britain. Koma tikunena pano chuma cha anthu amenewa chikupitirira kukwera poyerekeza ndi poyamba. Ndi anthu ambiri akumafunsa kunena kuti kodi zimenezi zikukhala bwanji? Yankho lake pa nkhani imeneyi ndi losavuta. Anthu amenewa akulemera komanso kupeza phindu lambiri chifukwa cha ma sanctions omwewa. Ndikutanthauza ma sanctions omwewa amene America inapereka ku Russia kunena kuti inu a Russia komanso mabiliyonera anu musamagulitse katundu kunja komanso musapange ma business ndi ife. Ma sanctions amenewa ndi amene akuchititsa kuti mabiliyonera alemere. Monga tikudziwa kunena kuti Russia si dziko ngati Malawi. Iwowa samadalira import, amadalira kwambiri export. Ali ndi katundu amene amatumiza kunja. Pamene ife a Malawi timadalira kutenga katundu, kugula katundu kunja kumabweretsa kuno. Koma Russia amadalira kuti kutenga katundu ku dziko lawo ndi kumagulitsa ku mayiko ena. Ndi Russia si dziko la masewera yayi. Kumene kuja kuli mafuta a galimoto, gasi, amapanga zisozo zosiyanasiyana, mankhwala, fertilizer komanso amalima mbewu ndi zakudya zofunikira kwambiri pa dziko lapansi. Tinamvapo za tirigu. Tirigu amafunika kwambiri mayiko ambiri. Russia imalima tirigu amene nkumatumiza kunja. Mukaonetsetsa zimene zikuchitika panopa mupeza kuti fertilizer, gasi, petulo ndi zina zonsezo ndi zokwera mitengo poyerekeza ndi poyamba. Ku Malawi kuno mwachitsanzo tikuvutika nkhani ya petulo, koma Russia ndi petulo ambiri amene ikhoza kutitumizira kunoko. Mabiliyonera amenewa ali ndi makampani amene amapanga komanso kugulitsa zinthu ngati zimenezi. Katundu amene tikunena pano akusowa mayiko ambiri ndipo iwowa akumamugulitsa kumeneko pa mitengo yokwera. Ichitu ndi chifukwa chake mabiliyonera aku Russia akulemera kwambiri poyerekeza ndi poyamba. Ndikupatsani chitsanzo kunena kuti mchaka cha 2023 ku Russia kwabadwa mabiliyonera anyuwani okwana 20. Iwowa ali ndi makampani opanga fertilizer, mankhwala, zisulo zosiyanasiyana komanso gas. Ndi iwowa akumati akagulitsa katundu ameneyu akumakhala ndi ndalama zambiri. And that's why ma sanction aku America sakugwira ntchito iliyonse. Dziwani kuti akasiku oyamba kuti America ikhawulitse Russia pachuma. Mu 1974 President Gerald Ford anayeserapo koma zinamukanika. 1979 Jimmy Carter anayeseranso koma zinamuvuta. Panonso tili ndi Joe Biden amene waika ma economic sanctions ku dziko la Russia oposa 10,000. Walanda chuma ndi ndalama zochuluka including $300 billion Russian foreign reserve. Tikudziwa kuti maiko kaya ndi Malawi ali ndi ma foreign reserve kumayiko akunja. Russia pamene mayamba nkhondo imeneyi inali ndi ndalama zokwana $300 billion kunja. America yalanda zimenezo pogwiritsa ntchito ma sanctions. But still Russia is doing better than UK. Atiuza bungwe la IMF mwezi wa January kunena kuti Russia ikuchita bwino pachuma poyerekeza ndi dziko la Britain. Tikapita ku America zinthu sizili bwino. Mavuto azachuma afika posauzana,
mpaka mabanki ena ayamba kutsekedwa. Mwezi wa Marichi, mabanki atatu aku America, Silicon Valley Bank, Signature Bank, komanso First Republic Bank, anatsekedwa atakumana ndi mavuto azachuma. Pangotha mwezi umodzi okha zidachitika zimenezi, mabanki enanso awiri akumana ndi mavuto mwezi uno wa Meyi. Pacific Western Bank komanso Western Alliance onsewo atsekedwa pamene akutikira kuti agulitsidwe, adaluza more than 85% ya ma stocks. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti ndi chifukwa chani mabanki aku America akupeza maluzi chotere. Chifukwa timaona ma president aku Malawi kuno, ena aku Africa kuno akupita ku America kukapempha. Koma ndi chifukwa chani mavuto azachuma akukula kwambiri kumeneko, malo moti azikula kumayiko ngati kwathu kuno. Zimene anthu ambiri akudabwa chifukwa chani pano panune pa mabanki 5 atsekedwa kale. Mabanki akena amene akuzanaja Silicon Valley Bank, Signature Bank, First Republic Bank, palinso Western Alliance komanso Pacific Western Bank. Onsewo atsekedwa chifukwa chona kuti aluza ndalama zambiri. Anthu akufunsa kuti ndi chifukwa chani zikukhala choncho. Ku Malawi kuno timaona Reserve Bank ya Malawi ikukweza ma interest rate. Akachita choncho nawonso mabanki ngati FDH, National Bank, Standard Bank ndi ena onse amene ali commercial amaonjezera ma interest. Tiyerekeze kuti interest inali pa 3.5% ndi Reserve Bank yaonjezera ndi 1%. Zinthu zambiri zimene timakula pasika zimasinthanso mitengo. Ngati fertilizer timakula 48,500 amakwera ndi kufika pa 54,700. Budget ya 485,000 pa mwezi imasintha ndi kufika pa 547,000. Ngakhale project ya nyumba imene maina yakuononga 4.8 million imasintha ndi kufika pa 5.4 million. Mafuta a 4,850 kwacha amakwera ndi kufika pa 5,470. Zikafika pamenepa anthu ambiri amayimika ma project awo pofuna kuseva ndalama. Timaona maploti mwathu masiku ano ndimene kuli kumalawi kuno. Nyumba zambiri zimene angozimanga ma foundation zina kulephera kuzimanga denga chifukwa chona kuti zinthu zakwera mitengo, malata akwera, chilichonse chakhangati chakwera mtengo. Ndi anthu akulephera kuti amalize ma project angoyimika. Zotsatira zake ntchito zimayamba kusowa, ma business osayenda, komanso ndalama zimasowa. Ndi zimene tikuziona ku Malawi kuno panopa. Salary ya anthu ndi yomwe ija, koma katundu akwera mtengo more than 300%. Civil servant akafuna kuseva ndalama akumayenda wapansi popita ku ntchito, akumadya madzulo okhaokha, anayimika project yomanga nyumba chifukwa chakudula kwa simenti. Komanso civil servant ameneyo anasiya kalekale kudya ndiwo zothira mafuta. Zimenezi zikuchititsa kuti ntchito zizisowa chifukwa anthu ambiri ayimika ma project. Mukuziwa kuti inuyo ngati mukumanga nyumba ndiye kuti builder akhoza kulembedwa ntchito, nayenso kalipentala akhoza kuyikapo frame, ngakhalenso anyamata amatope akhoza kupeza ntchito, otungira madzi, onyamula mchenga ndi zina zotero. Ndiye chifukwa choti ma project ayima ntchito zikusowa, komanso ma business sizikuyendera chifukwa makasitomala achepa. Ngati civil servant akuseva ndalama onena kuti ineyo mamoti ndidye ndiwo za mafuta bwana ndizingothira tomato, ndiye kuti mafuta aja sakuyendanso malonda. Komanso iyeyo ngati akuyenda wapansi kupita ntchito ndiye kuti nawo sama minibus sizikuyendera. Apatu ndimangofuna kupereka chitsanzo cha mmene zinthu zikuyendera ku America. Mabanki sakuwina chifukwa chona kuti Reserve Bank yakumeneko imene matchedwa kuti Federal Bank inakweza ma interest rate. Anthu akapita ku banki kukatenga ngongole akumapasidwa chiwongoladzanja chochuluka. Ambiri akaona zimenezi akumangosiya osatenganso ngongole. Ena akumakwiya ndi kupita kukachita withdraw ndalama zonse ku akaunti kwawo. Zimenezi zachititsa kuti ndalama ziyambe kusowa, komanso mabanki aluze kwambiri. Nkhani yake ndi omweja amene akufotokozerani kunena kuti ngati mabanki akweza ma interest rate, anthu amaopa kukatenga ngongole kuti azipangira business. Zimenezi zimachititsa kuti ma investment ambiri ayime, ma project kandi omanga nyumba otani ayime, nanga si anthu amaopa kuti bwana zingochita kai survive ndi mmene moyo uliri. Ndi zimene tikuziona Malawi kuno kupeza kuti munthu ukhala ndi 500,000 kungoyononga in 2 weeks. Ndiye kupeza kuti andi project omanga nyumba sangakwanisenso,
akumapezeka kuti maproject ayima, mabida anawo akusowa ntchito ndi zinthu zina zambiri. Ndi zomwenso zochitika ku America. Federal Bank inakweza ma interest rate. Ndi zinachititsa kuti anthu ambiri asiye kutenga ngongole. Ena anachita withdraw ndalama zawo ku mabanki. Maproject ambiri ayima ndipo ndalama zasowa komanso mabanki akuluza chifukwa sakupeza makasitomala. Tikunena pano mabanki 5 amene ndakutchulira naja atsekedwa kale ndipo ena akugulisidwa kuti mwina mwake apeze mpumulo.